Nau mai te iwi ki Haka Live Podcast. O ka wari ki Morgan tōku i ngoa, he wai mari e nui nōku. Te noho tahi ki e tehi o ngā tino toki o te ao kai whiriwhiri kapahaka. Ki te kōrero i tā te kai whiriwhiri titiro ki ngā mahi i runga i te papatū waiwai o whakataitai. Ko te kaupapa kōrero, ko te waiata āringa. Ke tahuri atu tātou i nāia nei ki te mātanga haka a hāni huata, me ona whakaro mo te kaupapa nei. Nau mai tauti mai ki Haka Live Podcast. Tēnā koe. E mihi ana ki a koe nau anō i tono mai ki tēnei hei kawe mai aku kōrero, aku whakaro. Tēnā koe. Aha koa he mai pai mai. Hoi anō tēnei au e noho nei ki raro i te mari o tōku maunga o Pirongia, ki runga i ngā whenua o Apakura, o Hikairo, o Maniopoto. Rere whānui ake ki runga o Ngāti Kahungunu, ara ko Ngāti Kahungunu ki te Wairoa, ko Ngāti Kahungunu ki Here Taunga tēnei, e mihi atu nei. E whakaro ana ki taku pāpā, e takoto ana ki runga o te Waipatu, nō reira ko aua here ngā era, ka rere taku haere ki runga o Hikirangi Maunga, ana tēnei anō Ngāti Porou, o waho, ko Ngāti Porou, o roto, ko te whānau rua taupare, ki te taho tōku kuia he rairana, ki te taho tōku krau o hoki, ngari te taho taku māma no te whānau a Kariwai, ka hoki mai anō ki runga i a Nongotaha, ana tēnei anō Ngāti Whakau e Ngāti Pikiao e mihi atu nei. Hoi anō haungara e rā kōrero, tēnei anō he taniwha i pakeke mai roto i te riu o Waikato, i raro i te maunga o Pirongia, o Kakepuku, o Karioi, o Taupiri anō hoki. Ko Hāni Huata Ellen. Me ki te kōtiro mā tāmua, o te aitanga a te rita. Tēnā koe whai. Nau mai me o mana me o tapu. Whai. Ka kōrero tāua, mo tō ao haka. Me ki ko taku ao haka i timata i au e tamariki ana. Ko taku kraua ui te tau huata. I tana noho atu ki roto o Kirikiriro, o Hamutana, i taua wā, ka whakatū ia i tētihi kapa, nō reira ko rātou, ko Timoti Karetu tērā, me te māma o taku māma, a Harata Pepish, nā rātou toko toru tēnei kapa i whakatū, ara ko Ngāti Hamutana. Kāre anō au ki a whānau mai taua wā, engari i tūtaki taku māma me taku pāpa i taua kapa. Tēnā koe. Tāre a te wā, ka noho tahi rāua, ka puta mai ko mātou. Nō reira, ka pērā taku kōrero i puta i te ao haka. Tēnā koe. I te ao waiata, e hari te mea i te ao whakataitai e kao. Engari i te ao haka. I taua wā kāri kaha rangona te kupu kapahaka. Ne? Ko te ao haka tērā. O koto ao Māori tēnā. Nō reira, ka Māori no te Māori. E hari te mea ko te haka noiho, te kawenga, ko aku mātua hoki e kahana ki te whai ngā mahi i te ao Pākehā, ara ko me ki ko ngā musicals, ko rāua tahi i roto i te kamupene Hamilton Operatic Society. Nō reira, ko aua mahi hoki, i kitea i a mātou e tamariki ana, nō reira, ko te ao whakāri, te ao waiata, te ao haka, he whānui ki a mātou. Ko te kapahaka, he wāhanga noiho o taua ao. Tēnā koe. Me aha te tahi kapa, e mauri tauai tana tū i roto i te waiata āringa. Mātāmua ko te mārama ki ana kupu. Tēnā koe. Me te hohonutanga o te kaupapa i roto i taua, o te kaupapa o taua waiata. Ki te mārama, ka kitea i te mata, ka rangona, ka kite i te pio te ringa, e hari i te mea anō, e hari i te mea me hoi a rau atu. Nā i te hi pia ka ahua pēnei, i te ka ahua pēnei. Kei te pēnei o kua raru. Engari, ki au nei mā te tino mārama ki tō kaupapa me ngā kupu, ana kai te kite atu i tērā, kai te pakari haere, nā te mea, kai te ara mai ko tō koutou reanga. Te reanga i pakeke mai roto i te ao Māori, i te reo Māori. Ka tere mōhi o te kai whakawā, mena he kapa reo Māori, Tēnā koe. he kapa e ako tonu ana i te reo. Tēnā koe. He kai ako reo Māori, he kai ako e ako tonu ana i te reo. Nō reira,
koina pea ngā rerekētanga, me mārama tonu, me kaha ke pea ngā kapa ki te whakahāri i wā rātou mahi i roto i te reo. Pēnei Timoti nei, nā tana ki te reo, karekau he reo Pākehā i roto i te whare wānanga, kua pēnei tēnei reanga. Tēnā koe, ai. Me whakapono tātou. Aha koe hara mai i te kura kaupapa, aha rānei, me whakapono tātou, me kawe tonu aua mahi i roto i te reo. Ai, ko ngā reo e rua rānei, engari, ai, ko te mārama ki te kupu ka kitea ka rangona. He āhuatanga i ngā roana i nei rangi nei, i roto i te waiata āringa. Koina pia te huarahi e whakanui ai te tangata kua mate. Tēnā koe. Ai. I roto i ngā tau te waiata tira rānei. Hoi anō, ko taku aki anō hoki kia kaua tātou e mataku ki te waiata ki te tangata i ae o rana. Ko puta mai tēnā kōrero. I ae o rana. Kia rongo ia a taringa nei. Engari ka mate ana ka puta ue nei. Ki kona āhua pauri ai te kawe. Ne? He huarahi anō tērā ki te kōrero i ngā kaupapa o te wā kia kawe waiho ki te haka anake. Kia ora. Ngā kaupapa o te wā me ki. Ana whakaputahia ki te reanga kura tuarua, he tino ngā hau. Tino ngā hau. Ana ngā mea kura tuatahi, ka kōrero mo te eke ngaru, mo te waia, engari ngā me hangai ana ki a rātou. Ai, tō rātou. Nō reire, kia kaua hoki te pakeke mataku, ki te kōrero i tōna ao, ki te waiata i tōna ao. Kei mauri tau te katoa, wāke tonu atu. Ai. Nō reire, mena he mea kai te ngaro, ko te kia whānui ake pea ngā kaupapa. I konei tātou, whakarongo atu ai ki te mātanga haka, a ngā ringi katipa, me o nā no whakaaro. Hea ki a koe ngā āhuatanga, me hara nei te kapa e mauri tau ai, e kairangi ai, tā rātou tū i roto i te waiata āringa. E mohiona koe, mena kua tōpu te manawa, ne? Kua tōpu te manawa, te wairua, te rangi, me ngā kupu, hoia te waiata āringa, tino rawe ki a. Hoia te waiata āringa ka mau tonu i te hine ngaro. Mutu ana tērā waiata āringa, ko koe tērā e mumuhare ana i tērā waiata āringa. I te mea, ko tōpu ngā mea katoa, ne? Te rangi, ngā kupu, te ringa, Ki au nei, whai muri ake ngā ringa, ki tēnā, ne? Te rangi, ka tōpuhia te rangi, me ki ngā kare o roto hoki ai, o te kupu. Koia te paingo, te waiata āringa ki au, ne? He tahuri atu tātou i nāia nei, ki te tohunga haka, a turuhira hare, me ona whakaaro, o tēnei kaupapa. Kau atu te rere o te ao waiata Tēnā rira. koe. Kau atu te rere o te rā ao. Kau atu te tiro whānui a nā kaiako reo waiata. Sino tawhiti nei te rārere. Nā te mea pakeke mai au i roto i te ao, he reo tō tāne, e rua e tonu nei, pia nā wāhana ki, oro nā wāhana ki nā tāne, pia rāno nā mea wāhine. I nei rāni, kairu nei rere, ana kairaro e rere. He ātāhua kia hau tērā. Tēnā koe. Ātāhua kia tērā. Enari, ko taku mōhio nei, he nui tonu nā mahi. Hei mahi, ma nā kapahaka. E eke ai ki taua wāhi, e kimi hiara ko kounga tēnei. Tēnā koe. He nui tonu nā mahi mā nā kapahaka, e eke ai, e tau ai nā whakaaro, kua eke. Ko tētai ana kaupapa, kei te tukuna nā kaiako o rātau hine naro kia whakawaihia, ko nā waiata a nā rōpū atu i te Māori, o Amerika, we rā momoreo. Ka whakarite atu rātau i o rātau reo ki o e rā. E ne pai, ātāhua, ātāhua enari, ko te whakatūpato pia, kia maumahara, he Māori ke koutou. Koe rāno hopea te maumahara, te kia maumahara, he Māori ke koutou. Nō reira, he aha te tani o nā reo Māori, ka toe mai, ki te kore tātou pupuri e nei. Ki te tuku tātou, kia tawhitirawa te rere, o te tiki reo. Ai, me Māori. Me Māori tātou, me Māori te tū, me Māori te rere o ngā reo.
Ai, e whakai katoa. Me Māori. Ara tātou i te tahi atu iwi o te ao ne. Ko te mea pēr hei whakatō mā tātou ki roto i te ao haka. Ko te kouna tana, ko tō whakamauri a koe. Tēnā koe. Pēhea te aho o tērā. Whira. Ko ngaro haere te tū iwi, kei te mautonu rane. Ko nā kapa, ko pakeke mai roto i te matatini. Kei te mautoni a rātou. Engari ko nā kapa hou, kei te whaiwhai haere. Ki hiara te taunga o te manuka aiwa o tēnei mea o te waiatarina. O te tū a tēnā manu, pēhea rā tāna ka tū mai eia i roto i tana waiatarina. Nā te mea ka whakarite, ia te wā, ka whakawā i te waiatarina, ka whakarite au i a rātau ki nā manu. Tēnā koe. Nā te mea herere ke te tū a tēnā manu, a tēnā manu, a tēnā manu. Karau te ki kai te he. Kai te ki kia hau, he ātāhua herere ke. Ko tāku mahi pia tōku ao kai ako, kua mutu nei au. Ko tōku ko nā akorana nui katoa i ako hau ia i nā iāru atoki me te wharekura. Kia mau ki tā koutou tū. Kui nā nake, kui nā te taho nā mea nui katoa e whakaatuna koutou i tō koutou tū huetana. He nui noa ke kia au te whakaatu i tō tū huetana, tēnā i tō whakapikari, te pikari o tō tinana mo te whakataetai noa ho te kaupapa. Ka hara mai te rā, ka tirohia tō tū, kai te tikai te paitonu tā koutou tū. Koe rā pēr tako ako nui roto i nā toru te kautau au e ako ana i a rātau, kāre hoki eke ki te taumata teitei. Engari e mautonu ana i te tū. I tēnei rāne awa kai te mautonu. Nā te mea ka titiro hau ka te hoko whitu atu. Tau kia rātau ki te kori, neha, tau. Ka pātai mai e tau aku tamariki. Ke tātou e kori rea kori pērā. Whakaroa, e pai tērā pātai. Ka mea ta anei tāku whakamaori tērā, nā te mea ka titiro hau ki nā naru, i te wā, kei te waiatarina nā wāhine. Ko te nui nā nā kapahaka moana, he piu. Yeah. Ka mea tau, ko tā rātau tūheri te ki nā naru e uru mai ne e putane me te atāhua. Mea tau, ko tā koutou, heri te ki nā rākau o roto i te nahere, kāre neke. Marama. Koe rā noho te whakaaro, te whakaatu, te whakautu poto. Engari, ka hara mai te wā ka neke. Ka neke nā tūrā, ka whakamahia hoki nā kapahau. Tēnā koe. Engari ko pakeke rātau, kua whakahoki anō nā tūra, kua whakaara i tā rātau ake. Pai tērā, pai ake tērā i te kore. Tēnā koe. Ke mawhiti atu tātou i nāia nei, ki te manu haka nei, a te hira painga, me ona whakaaro, mo tēnei kaupapa. Kia au nei, horere keki e tei, ka mātāngua ko te oro me te reka, o te waiata, me ngā rangi. Ka whai mai, ko nā kupu, wai o manga, whakawā reo, te whakaraupapatanga reo e whakatakoto, e ona kia au nei, he mea whakatō, he mea whakau, e te ropu mihinare Māori o Tāmaki Makaurau, ki warātau whakaraupapa tonic sulfur ki a Pāpakingi. Mātua rā, e whāngā wāhanga, ka motu hake, ia kaihaka ki awa wāhanga e whā, heireira e rongo mai ai te reka me te whakahirahira o te waiata. Mātua rā ngā kapa i enei wā, he Māori noa a tā rātau whai ngā rangi, rānei, he tuku mā ngā kai ko koe e u ki te paes, ko koe e u ki te rangi matua, ko koe e u ārahara. Engari, ahau e whai wāhi, te ropu mihinare Māori, ko te whakahirahira o te noho pū ki etahi ohu reo, e rekai ngā whakatakotorunga rangi, ka whai mai ko nā haringa, ko te reo. Ko ngaro te tangi o te waiataringa Māori? I roto i ngā tau kua huri, e runga i te whakatau, i te au rānei o te wā, kua kaha ake ngā kapa ki te tito i wā rātau ake rangi matua. Kua mātāmuri te kapu i ngā rangi Pākehā. E tei, nā reira, au ka tino whakanui i tērā tito ngā hau, te wāhanga o te tito ngā hau. Heo no, mo hona i tāua nā tāpirana tonu, te aringa e tiki mai Hawaii,
ngā mautere ka whakamaoritia ki o tāua naiwi. Nā reira, he hitoria ki te ana, engari ko te aki noa e ngā kapa, ko te whai e ngā rangi e kai ngā kaunuitia nei rātau, ki te whakakanohi, ki te whakareta i wa rātau te tonga. E tahuri atu tātou i nāia nei ki te mātanga haka a Paula Brosnan me ona whakaaro o te kaupapa nei. Kua tino whana ki te waiataringa i roto i nā tau. Nā te mea, ko nā whiringa toa e kapa tino mōhio nei ki te waiata. No reira, me mōhio koe ki te waiata. Me he mea kā tukuna tētahi ki te waiata takitahi, me tipua tēnā tangata. Anō ko Beyoncé, tērā e tū ana ki runga i te atamira. Me te miharo. Nā te mea, kei te kite au, i te reanga e whai nei a tāua. Tērā reanga, he reanga mōhio ki te waiata. Me taku kupu aki pēa. I te mea, a te iwi Māori, he iwi e mōhio nei, e tino rata nei ki te wairua tangi. Engari, arā ia tētahi atu huarahi. I te mea, ko ahua serious ke nei nā kapahaka. Engari, a te Māori he iwi nahau. No reira, kaihia te wahanga e puta i tērā wairua ngahau. E rata nei te iwi ki a koe. Engari, kei te kite au e puta ana tērā taira. I roto i nā tau nei, arā ia te ekenga o Ngāti Whakaue, ki te tihi o te maunga. Me he mea, ka mātakitaki koe i a rātau, ka whakapai atu ana koe, anā, e ki te nei i a rātau, e mahi ana i a rātau, mahi konohe te mahi tūruhi. Anō hoki, e mahi nei rātau, i runga i tō rātau marae. Engari he nahau, he whakarata i te tangata. He māmā te reo. Kai te kapa e kaha ana kia motu hake ai rātau i e rā atu. Ko rātau te tino tuaka eke. I konei tātou whakarongo atu ai ki te mātanga haka a Donna Morrison me ona anō whakaaro. That's what I like to see when I watch groups doing the waiataringa. How well have they been taught the technical practicalities? And then what individual nuances can I see knowing that they have truly engaged with the item? They're not just performing for themselves. And you get that with a lot of performers where they are just beautiful technical performers, but, you know, the face is asleep or gone out to play somewhere else. So that engagement of body memory and being able to put yourself into the kupu to understand how the imagery of actions you're using is seen through the wiri. It is seen with how you are, that subtleties of eyes and smile and, you want to be swept along and captivated by each individual performer being different but being the same at the same time. From a judging perspective, how well a waiataringa is performed, you want to be swept away with the evocative engagement you are receiving from the group, and how they perform is fluid, how the male and female dynamics are balanced, that the leaders are not being a hoha on the stage, they are being part and parcel of the whole delivery. Because it's not about the leaders, it's about the totality of the group performance. So, because I have experienced that myself, I can see those nuances as a judge. And I'm not just judging, the kupu says this, and then the waita, it's not as banal as that. It is about drinking in the totality of the performance so you can see that item is meeting standards that you would expect at a national level. Do you think, and this is talking about the style of waiataringa, as a waiatatangi, and that we're losing the ngahau? I think that whatever you produce and whatever you present should be
what you want to do. If you want to be celebratory and naho in nature, good. If you want to be tangi, good. But don't do it with a new group. Because to do a waiata tangi in a waiata ringa takes maturity. And the difference between authentically performing a waiata tangi and OTT performing a waiata tangi, you can spot it a mile away. So that authenticity again comes through with how you are delivering the item. Naho is, all smiles on dials and, we're on with the ride, But with waiata tangi, it does take a lot of experience and a lot of maturity, emotional maturity to get it right. And then you've got to perform it again and, do you cry on cue or do you, because we've seen those groups say, crying on exactly that word too, and how they do that. So it's just knowing that if you're going to do a waiata tangi in your waiata āringa, that you've got the peeps to sell that sizzle. And if you don't, then don't go there. But again, it's your choice. And as a judge, it's not for you to say, geez, what are you doing? Waiata tangi. What you're doing is you've got an open mind. That waiata tangi that is presented to you is the best that they could muster for the ātāmera, but it may not be a podium finish. They just have to understand that. Whai, what do you think about taking from other cultures, tunes and inspiration? Kua rongo rongo ake ahau. We've been doing it all our lives, taking tunes and making them better for our own purposes. What I would love to see moving forward is that you are totally original in everything that you do on the stage. Because then you get to celebrate your own rhythms. Because we do have the talent. It's just a matter of going there now. E tahuri atu tātou I nāia nei ki te tohunga haka, a tāti mo te karetu, me ona whakaaro mo te kaupapa nei. Tēnei mea te waiata, e kaunga haere ana, e rere ke rawana, kei te tiki mātou ngā kapa o naile I ngā taira. He pirangi no koutou kia mangu koutou, ne? Hea te mate o te Māori. Hea koe te piringa kia mangu ra wātu nei te aihua, te tangi o ngā reo, te anoia. Ko te mea hoki kia ne, he reka tātou ki te waiata. Tuira te tei taunga kei a tātou ke te ao Māori. Ko te tau ki te waiata, ko te reka ki te waiata. Tukuna tērā kia rere ki tōna, taki wā tēnā ki tōna, engari I roto I te whakakotahitanga o te katoa, ne, I roto I tā rātou I waiata ai. Kuira tētahi āhutanga o te waiata Māori, a tāhua ki au. Kia au nei, o te ngaiwi o te mana ni ākiwa. Ko te reo o te Māori anō te tei reo tino reka rawātu ki te waiata. Ka hua whai mai pēr o tātou tāina o Hawaii. Mā kui te reki atu ka rata. Hei, koutou. Engari he reka hoki rātou ki te waiata. Kei te ngaro haere tērā āhuatanga o te waiata, kei te he nohara nei tāku, o roto I ngā mahi haka, o te tūmai ka waiata no a maone, tukuna te reo, ne, kia mautoni tarangi matu o te waiata, kei ngaro I ngā rerenga ki wāhi ke atu. Ana ki te pērā, ko wairea, kuira ka hoki au ki wairea, ahua pehea, kuira te tino tauira, ki au nei, o tā te Māori waiata. Tēnā koe. Nā te reka hoki o te katoa ngā reo, ne, mena ka whakaroho koe ātā, koe te whakaroho ki tērā waiata. Ka mutu ko ahua kotisi koutou I tērā ahuatanga o koutou. Hoki mai ki te aratika, hoki mai koutou ki te aratika. Nā te mea ātāhua koutou ki tērā, me noho tērā hei tauira, kia koutou. Tēnā koe, papa. Kia mawhiti atu tātou I nāia nei, ki te manu haka nei, a hōhua mohi, me ona whakaaro mo tēnei kaupapa. Kei te kora noa I mo mātou ake. Ko te tāera ki te ātāmera, e hara irite ana ki te tāera I te kāinga. Tēnā koe. Ko rere ke te tāera I te ātāmera, ki te tāera I te kāinga, mo te waiata āringa. Te waiata āringa, anei anake ngā ringa, ka pēre noho ngā ringa, pēre noho, ine hara I te mā kachino, me rite katoa ngā ringa, me rite katoa ngā mea. Engari, tērā anō hoki wetahi kapa, ka nāwai hawa Ngāti Whakaue, e ahua pērā tonu ana te whiu, engari rātau katoa tapatahi ana, kai te pai. Kai te pai. Ko te raru pēr I te kāinga, mātau I whakatupuria ki tēnei tāera.
e hara i te mea ko mātau katoa tērā. Tēnā. He ua te whakatairite i tēnei. Ngā wari kia kei te whakatairite i tēnei, i te makaiti te katoa ngā ringa, ne? Ai. E ora nei te waiataringa, i runga i te papatū wai, ki o whakaaro. Ai. E ora ana i tōna ora. Ai. Pai ki au tērā i te makata, ki te kore te kapa e waiata i te whakaike, ki te kore rāne te kapa e waiata i te whakawātea, koe rā nake te wā e rongo ai koe i ngā reo rōreka, te tāne a te wahine i te wākotahi. Tōna tikanga me rite, ngā koro i ki mai taku kuia ki au, tōna tikanga me rite ki ngā manu o te ngahere, ahakoa te rereke o ngā tangi, te reke, engari, whakarongo katoa ana ki ngā koro rereke, ka nui te reka. I rora. Rawe tērā. I konei tātou whakarongo atu ai ki te mātanga haka, angāri me parata, me o nā no whakaaro. Tūtai, nui rawa ngā ringa i e neira. Nā, ke pono taku kōrero. O etahi o ngā waiata tuini ma, nēni ngoi ma, he maha ngā ringa i rā waiata. Tikaro i kone ka, hiki i kone ka, heke i kone ka, pēra, kao te whakawāwa koe ne te hunga mōheo ki te mahi ene. Aku akoranga, te nuingo aku akoranga i heke mai i tērā whare wānanga, i rā whare wānanga. Hei, nui rawa ngā ringa i e neira. Ko tētahi āhuatanga ko kiteu ko kuhu mai rutu i ngā mahi waiataringa, ko anga tātou te whai o tātou tuakana o ngā mautere. Kaua anō hoki te rangi me te whakatangitangi, engari ki te e rā momo Hawaii, e atāua, me ka au katoa. Ka au katoa, engari ka ngaro tētahi, kei te ngaro haere tētahi āhuatanga waiataringa Māori nei. Ko te nuinga o ngā kauenga o waiataringa, kia mau ki ngā ringa, engari ko te kanohi, me mene, me kōrero te kanohi, te rā momo āhuatanga, ki te au i tia nēni luit ko ka kuini muiha koena te tahi wahine tau, mo te kaue waiataringa, nēni mate kai wai koena no te tahi wahine tau, te waiataringa, nēni hāwea meki, koena, he ngāwari te piu i ngā ringa, engari ka hite koe te atāhu o tēnei me te kaue i te waiataringa. No reira, koe nā, etahi o ngā tohu a te hungala, āta noho, ko nēni mate ko ia tētahi tonu ana ki te tika o te whakahua i ngā kupu. Me tika te whakahua i ngā kupu. He whakahāngai pēr i ngā pakihui mai ngā ringa, kia tau kau e tahuri pēnei ngā ringa, ngā tohu he pana tangata e rā pēra, tahuri whakaroto o ringa. Ko tētahi āhuatanga rereke anō hoki i rā kuia, ko te ātāhu o tō rātou kaue i ngā hakapōhiri pēnei a tiurunga tū no wai te motoka haukiwi e rā mo mahotanga. He ngāwari. Ko tā rātou, ko te tohutohu ki a mātou, he pōhiri tēnei, ko te mahi, he whakarata i te tangata kia whakaeke mai. Engari ngā momo kauenga o enei rā. Ngā momo kauenga o enei rā, pala, he whakamataku pēr tērā i te tangata, he kai ko ngā wahine tēnei. Ko whakahuti hea ngā makau e kai te whakanatu ko ngā whārero, kai te whetero ko ngā wahine nei. Kai te tikaro ngā whatu, nā pena ko koe te manuhiri, kai te pērā te iwi pōhiri, ia koe kokoere koe pirangi te whakatatatu. Nō reira, ko ahua rereke te rāmo mo kaue i e nei rā, engari ka hoki atu au ki te tauira, te pōhiri rere haerana i runga i te Facebook e rāmea. Te pōhiri a te tairāwhiti ki a Prince Charles rā, ko Princess Diana, ngā tau waru te kau i tū ki pōho rāuri. Ka ki te wei te tau o tēnei mea te kaue i a tiurunga tū i a no wai te motoka i rā haka. Ka ki te wei te tau o tēnei mea te kaue i a rua moko, ngā waiataringa, katoa atu, ngā iwi o te tairāwhiti, he ngāwari, he atāhua. Ko rereke roto i te wā. Seno, rereke rā wātu. Ko whāia te tauira o e tahi atu. Tēnā koe. Amutu ko te nui o ngā waiataringa he tangi. Serious rawa tātou. Tangi ia e rā i roto i te mōtu waiata kraua. Waiata tangi i kona. Whakahoki ki reira. Whakahoki mai ngā mea harikoa ki roto i ngā harito mea harikoa. Engari, ka kite koe ngā momo waiata tuini. He tangi gai roto engari he harikoa te rangi. Ai. He ariko te rangi, e whakakoakoa, e maua i rā, pera no apina nā oia ke rāne. Engari ke, nui, tarau ki ngā waiataringa, kua wau e ngā wāhine ki te heke ki o rātou pona, ki ngā bum knees, ka whakapapa haere rā, ia pērā, ka āta waiata, he reka ngā waiata, he atāhua. I'm like, whakahokia mai ki ngā waiata atāhu, ko ngā waiata āringa rongonui katoa te motu nei.
Te karawa tērā. He tere, he whakahari koa. Ngahau. E ngahau. So wāhua ngaro pia te wairua ngahau i roto i etahi o ngā ringa, o waiata ringa, ngā mutu, ko etahi he kaha rawa pia te whakangahau i te waiata ringa, ka whakahea te e rātou. Nōreira, kia ata ki te pia tētahi wāhi o Wainganui e tau ai te ngahau, te ia o ngā kupu. Engari, he hena, he ko hohau i ngā waiata tangi, ngā waiata ringa, waiata tangi nei. Ko tētahi atu āhotanga pau mō ngā tito ngā hau, waiata āringa nei, he nui rawa ngā kupu. Ai. He nui rawa ngā kupu. Ko ke atu te Māori tēnei kupu, ko tukuna anō, he kupu rereke, engari e orite te tikanga, ka mea atu, ko whāngai atu, e whārawa ngā kupu, e orite ki te kupu kotahi, te kupu tuatahi whakahuatia. Ko te mate o tērā he kiao, whakahihi, whakaputa mōhio na te kaitito. Hei, nei taku mōhio ki te kōrero Māori, e whārawa ngā rima rawa kupu mo tēnei mea kotahi ana. Honu rawa taku puna kupu. Kei te pai, kei te marama, ko mau iau te kupu tuatahi. Hea te aro iau ngā kupu whaerima ori tēnei kupu whai haere. Nō reira, ko ki te koe i roto i ngā waiata o ngā kuia krau o Omua, he ngā wari ngā ringa, e te hoko whitu atu kia kahara. Ka tira te hinga ki rarora. Marama. Toro mai tō ringa ki a hari rūtia. Marama. Like, e rā momo waiata kai te marama ngā kupu. E pari rā ngā taiki te marama e koro. Marama. Ko koro e mea, e pari rā ngā tai a nifa i whati mai i te ākau i mea ke rane. Ka tāwhiwhi katoa te hinengara, ko hoa katoa te whakarongo. Ai. Koina te rangati, te tohungatanga o te kaitito. E tae, e te whakaau, e te maha o ngā whakaaro ki te toiti kupuiti. Tēnā koe. So koina taku hihe mo ngā waiatari, kia hoki tērā, kia ngahau, kia te kupu, kia nui te kōrero. Kia wātu. E mihi ana te ngākau, i runga i te reka o ngā kōrero, i runga i te marama, i te hāngai, o ngā whakaaro, ka anō hei kōrero, whakatena. Mā tātou tamariki, kei te hoa kei te whanaunga. Ka nui te mihi, ka nui te aroha. Kia ora.